En bèrdat, sigur sigur bo ta tende den lei i no lei so, idioma, gewoon interpretashon ta un ròl. Dikon? Pa motibu ku ta nos ta p'esei m'a pidi pa bin ku tolk. Sigur nos di Trabou Kòrsou a entregá, mi ta kòrda, e promé lei tradusí na papiamentu, ku nos ta papia, nos ta hasi akshon tambe, pasobra hende mester por komprondé. E lei ku nos a entregá tabata, ku nos a tradusiendo, tabata e lei di manifestashon na Kòrsou, pa hende por komprondé esaki nan derecho di parti manifestashon. Sigur, loke bin dilanti ta ku na e na na IPKO na mei na Sint Maarten ta tin palabrashon ku nos ta bai introdusí tolk. Mei mei di mei ku awor aki ta tin algun reunion via Zoom entre presidentenan ku esakinan a keda palabrá tambe ku tur eseinan. Dado momento a mi a ripará ayera a kuminsá gewoon manera kos ku no tin tolk, no tin nada. Anto ora e awe mi a disidí ku mi a splika nan ku nos ke papia di mi a papia papiamentu, anto mi a bisa nan ku pasobra ya pasá mi a splik'é na hulandes. Anto mi sa komo a tene nèchi pa kana e proseduranan via di presidium, e para e presidentenan ke eseinan. Pero ora bo ta tuma mi hasi si mi ta mustra bo ahorita kon kon ami ta mira e nan. Mi a papia mi idioma, anto mi a splika nan ku si nos ke papia di sklabitut, kolonialismo, anto igualdat den reino ku eseinan, esaki tambe ta un defisit. Anto e nana naturalmente bo por a mira ku ta tin tres di nan su kara rèk, pero mi no ta tin kunes pasobra e rèspèt mi ta pidi, mi ta eksigí. Anto ora nos a hasi nos punto duidelijk ku ta sita un kosnan, naturalmente awor aki ora nos bai reuní den presidium ku esina nan tin ku atendé. Mi mester bisa ku a bin resultá ku Hulanda lo a manda un karta, normal tur karta ta bai pa tur hende, diripiente biaha el a manda un karta ku e lugá pa Pa nan di pa fout el a bai pa Sint Maarten so, ami no ta cumpra e co barata nan, si no no ta kere cu nan a bai pa Sint Maarten so, ta conscientemente nan ta haci cosnan aki pasobra naturalmente pues na Corsou mi a bisa nan cu Hulanda su meta ta, sabiendo cu e siguiente IPCO ta na Corsou, su meta ta pa e no haci'e, e loke men di bo sa bin cu bo sa haci'e prome. Anto ahorita p'esei mi mi por a anticipá e wega aki, anto a bin resultá ku Hulanda a bisa na brua manda e karta pa Sint Maarten, so bisando ku ta pa motibu di logistiek, anto ku ta pa motibu di sèn nan no a logra hasiel. Anto nos a bisa nan e karta yega serka nos. Bo ta mira un presidente di IPCO kinan ta tribi, e señor ta tribi di bisa ku no nos ta nos a palabra ku ta holandes nos ta papia kinan. No ta bèrdat, no ta tin e palabrashon, anto mi sa bo un presidente di Sint Maarten, Aruba ku Kòrsou lo aseptá esei tampoko.